Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bugün mayısnıñ on doquzı ve keçken aftağa yekün çekmektemiz. Ukrainada qırımtatar halqı genotsidiniñ qurbanları añıldı. 74 yıl evelsi mayısnıñ on sekizinde Qırımda kütleviy sürgünlik başlanğan edi. Kiyevniñ Sofiya meydanında hatıra aqşamı ötkerildi. Elâk olğan qırımlılarnı añmaq içün toplaşqanlarnen beraber devlet yetekçileri ve cemaat erbapları meydanda toplaştı. Tafsilâtlıca levhamızda tarif etile. Pogoda plaçet. Ava bile bu kün ile ağlay, mıtlaq kelecek edik. Yağmur yağsa bile, Remzi ve Zenureniñ ailesi sürgünlik qurbanlarını añmaq içün meydanğa çıqtı. Olar içün bu kün müim olğanını aytalar ve olarnıñ qızı da bu facia aqqında bilgenini isteyler. Elimizden kelgeni eñ azı budır. Olar bu künleri öle edi, ve bizim çette turmaq aqqımız yoq. Biz bunı tarih kitaplarından degil, öz közünen körgenlerden ögrendik, olarnıñ acı közyaşlarını kördik. 70 yıl soñra tarih tekrarlana, qırımtatarları vatandan çıqarıla. Bazıları atta Kıyivde olıp, öz adlarını aytmağa saqına. Ukraina prezidenti ve Meclis reisi Kremlniñ devam etken basqıları aqqında tarif ete. Klub şanuválnikiv Stalina. Kremlniñ divarı artından idare etken Stalin mühlisleriniñ klubı qırımtatarlarnıñ köçürüv siyasetini yañıdan başlattı. Rus alemi Qırımda Qırımğa qarşı ksenofob hususiyetine malik biñlernen vatandaşımız, qırımtatarı ve ukrainler, ayat telükesi sebebinden tuvğan evlerini terk etmege mecbur oldı. Qorqutuvlar, ruhiy ve bedeniy basqı, adamlarnıñ ğayıp oluvı, uydurma davalar esasında taqip etüvler qırımtatarlarnıñ ve etnik ukrainlerniñ vaqtınca işğal etilgen Qırımda künümizdeki yaşayışıdır. Bu, rus işğalcileriniñ tertiplegen mehanizmi ve er angi kişi oña oğratıla bile. Sabriye Aqmescitte er sene hatıra aktsiyalarına qoşula edi. Qırım işğalinden soñra köçmege mecbur oldı. Bugün kene sürgünlik aqqında anasınıñ ikâyesini hatırlay. Moyey mame bylo devoçke deset let. On yaşında qızçıq olıp ağaç taşıy edi, qul olıp çalışa edi. Mariysk cumhuriyetinde bunı unutmamaq içün er yıl kelem. Elbette, yüregim ağlay. 1944 faciası er bir qırımtatar ailesini yaqqan edi. Genotsid qurbanlarınıñ nesli dey ki, yarımadanıñ işğalci akimiyeti tarihiy hatıranı silip olmaz. Öz halqıma işanam, boysunmacaqmız. Halqımız birdemliktir. Sürgünlik yıllığında matem merasimleri ilhaq etilgen Qırımda da ötkerildi. Hususan Bağçsarayda, Kefede, Sudaqta, Büyük Onlarda ve başqa şeerlerde qırımlılar hatıra taşları yanına kelip toplaştı ve dualar oqudı. Bunı UATVge Milliy Qurultaynıñ saylav komissiya reisi Zair Smedlâyev bildirdi. Aktsiyalar Rusiye quvetçileriniñ nezareti astında keçirildi. Sotrudniki politsiyi, ih vezde. Politsiya hadimleri, olar er yerdeler, qarardan ziyade çoqlar. Er şey organlarnıñ diqqatlı nezaretinde ötkerile. Zırhlı tehnika da mevcut, şeerde Rusiye bayraqları ile dolaşa. Mayısnıñ on yedisinde işğal etilgen Qırımda Rusiye quvetçileri qırımtatarlarnıñ sürgünliginiñ qurbanlarını añuv aktsiyasına kelgen on beş iştirakçini tutıp aldı. Bunı UATV telekanalına advokat Edem Semedlâyev bildirdi. Yüregiñde ateş yaq adetiy matem aktsiyasını qırımlılar Aqmescit kenarında keçirmege istedi. Tutıp alınğanlar çeşit politsiya bölüklerine ketirildi, soraştırıldı, telefonları teşkerildi em de DNK alındı. Gece devamında ve kün soñra bütün gençler azat etilgen. Lutsk şeerinde ise qırımtatar halqınıñ aynı bu Yüreginde ateş yaq rekviyem aktsiyasına bir qaç onlarnen insan keldi. İşğal etilgen Qırımda köçip kelgenler şeerniñ merkeziy meydanında toplaştı. Çıraqlardan yarımada haritasını, içinde ise 74 raqamnı tizdiler. Sürgünlikte elâk olğanlarnıñ hatırası sükünet daqqası ile añıldı. V Lutsku çetıre semyi. Lutsk şeerinde dört ailemiz ve biz Qırım vaziyetini köstermege tırışamız, aktsiyalarnı keçirmege. Biz, qırımlılar olmasa, işğal etilgen Qırımnıñ şimdiki vaziyeti aqqında kim aytacaq? Biz sürgünlik aqqında unutmadıq, unutmamız ve unuttırmamız. Artıq bir kimsenen, başqa halqlarnen böyle bir deşet olmasın. Sajali ih v vagonı, ti, yak kajut, tovarniki. Vagonlarğa oturta ediler. Deyler ki, yük, tuvar taşığan vagonlarğa, Orta Asiyağa alıp kete ediler. Yol uzaq edi. Aqlımda, qartanam tarif ete edi, tren toqtaldı ve olarğa, Sizni bu özende suvğa boğacaqmız, dep ayttılar. Qıyamet qoptı, amma öyle olmadı. Olarnı Orta Asiyağa ketirdiler. Vatan satqınları dep ayta ediler. Kreml, bir yıl devamında ilhaq etilgen Qırımda Meclisniñ işini devam ettirmek içün iç bir şey yapmadı. Bunı Facebookta Avropa ile bütünleşüv meselelerinde Ukraina Tışqı işler naziriniñ muavini Olena Zerkal beyan etti. Keçken sene aprelniñ on doquzında Birleşken Milletlerniñ Halqara mahkemesi Ukrainanıñ davasını baqıp, Rusiyeni, işğal etilgen yarımadada ukrain tilinde tasil almaq imkânını teminlemek ve Meclisniñ işini yasaqlamamaq talap etken edi. Lâkin rus akimiyeti mahkemeniñ bu qararını körmemezlikke urdı. Rusiyede terrorizmde qabaatlanıp 20 yıllıq apis cezasını alğan ukrain kinorejissörı Oleg Sentsov müddetsiz açlıq ilân etti. Bunı advokatı Dmitriy Dinze bildirdi. Yekâne talabı Rusiyede bütün ukrain siyasiy mabüslerini azat etmektir. Sentsov advokatına aytqanı kibi, eki ay devamında oña yollanılğan şeylerden vazgeçip, narazılığına azırlıq köre edi. Keçenleri ise koloniya reberiniñ adına açlıq aqqında arizasını yazdı. Sentsovnı Rusiye mahsus hızmetleri 2014 senesi mayıs ayında işğal etken işğal etilgen Qırımda tutıp alğan edi. O, dersiñ terror eylemlerini azırlağanında şeklengen edi. 2015 senesi avgust ayında Rostov mahkemesi ukrainni 20 yıllıq apis cezasına mahküm etti. Şimdi o, Tümen vilâyeti Belıy Medved koloniyasında yata. Halqara uquq qoruyıcı teşkilâtları onı siyasiy mabüs olaraq tanıy, Ukraina insan aqları boyunca Avropa mahkemesinde Rusiyege qarşı davasını yolladı. Ya был u Olega Sentsova bukvalno vçera, pyatnadtsatogo maya. Tünevin Oleg Sentsovğa barğan edim, koloniyağa. Açlıqnı ilân etkeni aqqında arizanı berdi. 64 siyasiy mabüsniñ azat etilmesi içün. Sağlığı şimdi eyidir. Açlıqqa bir buçuq ay azırlana edi ve on dörtünden açlıqnı başladı. Amerika Devlet departamentiniñ temsilcisi Hezer Nauert bildirdi ki, Birleşken Devletler Rusiye tarafından işğal etilgen Qırımğa Keriç köprüniñ qurucılığını ve qısmen açılışını takbih ete. Sebep, bu, Ukraina akimiyetiniñ musaadesi olmadan yapıldı. Devlet departamentinde qayd etilgeni kibi, Qırım Ukrainadır, köpürniñ qurucılığı ise Kremlniñ ileride de halqara uquqnı bozaycağını köstere. Qırım Muhtar Cumhuriyeti ve Aqyarnıñ patrul politsiyası Herson vilâyetinde işlep başladı. 65 qanun qoruyıcı işğal etilgen yarımada ile memuriy sıñırda işke kirgen. Herson vilâyeti Geniçesk, Kalançak ve Çaplınka rayonlarında çalışqan blokpostlarda olar vazifeli olacaqlar. Polisler sıñır zonasını gece-kündüz nezaret etecek ve qıtanı yarımada ile bağlağan trassalarda yol areketiniñ telükesizligini temin etecek. Bu afta SBU ve Qırım Muhtar Cumhuriyeti prokuraturasınıñ hadimleri Rossiya segodnâ, yani Russia Today agentliginiñ filiallarında, şu cümleden RIA Novosti agentliginiñ ofislerinde de qanuniy tintüvler keçirdi. Agentlikniñ reberi Kirill Vışinskiy devlet hainliginde tömetini alıp yaqalanğan. SBU malümatına köre, matbuat strukturalarınıñ ağını Rusiye Ukrainağa qarşı melez cenki çerçevesinde qullana edi. Şu cümleden Qırımnıñ işğalini aqlağan ve Donbassta işğalci akimiyetke qol tutqan maqaleler basıla edi. Yapqan işi içün Vışinskiyniñ agentligi er ay Rusiyeden, Sırbistandan yüz biñlerce yevro ala edi. Bu paranıñ yarısı yalan malümat cayratuvına masraf etile edi. Gazze şeridi ve İsrail arasındaki sıñırda yüz bergen çatışmalarnıñ mustaqil sürette taqiq etilmesi BMT Telükesizlik Şurasınıñ toplaşuvında arap devletleri tarafından talap etildi. Olar İsrailni mayısnıñ on dörtünde Avdet yürüşi iştirakçilerine qarşı ateş açqanında qabaatlay. Öz nevbetinde ABD temsilcisi Nikki Heyli Gazzede nizamsızlıqnıñ teşkilâtçısı olaraq qabaatnı Hamasqa taşlay. Malüm ki, Qudusta Amerika Birleşken Devletleriniñ İsrail elçihanesi açılğan künde Gazze şeridiniñ sıñırında filistinliler ve İsrail politsiyası ve arbiyleri arasında çatışuv yüz berdi. Narazılar köpçek şinalarını yaqıp, taş ata edi. Askerler ise ateş açtı ve narazılarğa köz yaşlatıcı gaz granatalarını attı. Neticede, eñ azından 59 filistinli musulman elâk oldı, 2700-den ziyadesi yaralandı. BMT ve Avropa Birligi silâ qullanuvı içün İsrailni tenqit etti. Lethal force may only be used as a measure of last. Bu kibi öldürici silânı ancaq ayat telükesi ya da ciddiy yara havfı olğanda qullanmağa mümkün. İsarğa yaqınlaşmaq ya da aşmaq ıntıluvı ayat telükesi degildir ve ateş açmaq içün sebep degildir. Biz kene de bütün öldürüv ve yaralamalarnıñ mustaqil, açıq taqiqatını ötkermege çağıramız. Martnıñ otuzından berli 112 filistinli elâk oldı, biñlernen yaralandı. Bu afta musulmanlar içün muqaddes Ramazan ayı başlandı. Oraza ve Quran ayıdır. Muqaddes aynıñ ilk künü qamer taqvimi boyunca belgilene. Bu sene 30 künden ibaret olıp, Ramazan ayı mayısnıñ on altısından iyünniñ on altısına qadar devam etecektir. Yılnıñ toyu Britaniyanıñ Vindzor şeerinde şahzade Garri ve Megan Markl evlendiler. Tahminen 30 biñ sakinni yaşağan şeerge eki qat eñ azından eki qat çoqça turistler kelgen. Vindzor sarayında yapılğan evlendirüv merasimini 600 adam köre bildi. Episi olıp ise toyğa eki buçuq biñden ziyade musafir davet etilgen. Britaniyalı kütleviy haber vastalarınıñ esaplarına köre, qıraliçe ailesiniñ bu merasimine 30 million funt, bu tahminen bir milliard grivna meblağında para sarf etilgendir. Sayğılı seyirciler, bugünge bu soñki haberimiz edi. Daa çoq malümatnı Ukrinform saytında da tapa bilesiñiz. Bizim yayınlarımıznı YouTube ve Facebooktaki UATV qırımtatarca saifelerimizde taqip ete bilesiñiz. Sağlıqnen qalıñız.